les plaines. Partout, d'herbes en mai, d'orge en juillet pleine, de lieu en lieu, au loin, depuis le sable ardent, et les marais sur la campine s'étendant, des plaines, jusqu'aux mers du Nord, partout des plaines. Autour du plus petit village, où le clocher, aigreté d'un coq d'or et reluisant d'ardoise, grandit sur des maisons hautes de 4 toises, auprès du bourg pêcheur et du bourg maraîcher, toujours si large et loin que se porte la vue, là-bas, où les bœufs noirs beuglent dans les terreaux, où des charges de foin passent par tombereaux, et puis encore, là-bas, où quelques voiles entrevues, toutes rouges, sur fond diaphane et vermeil, fait deviner les flots, la chanson matinière, des marins qui s'en vont au large, et la rivière, que sabrent les rayons lamés d'or du soleil. Partout, soit champs d'avoine, où sont les marjolaines, coins de seigle, carrés de lin, arpents de pré, partout, bien au-delà des horizons porprés, la verte immensité des plaines et des plaines. Sous les premiers ciels bleus du printemps, au soleil, dans la chaleur dorée à neuf, elle tressaille, l'onde grise encore et lourde au réveil, et ne se doutant pas que les sèves travaillent, tellement le sol tarde de secouer l'hiver. Même quand les vergers dressent les houppes blanches de leurs pommiers, que la feuille, papillon vert, s'est attachée bas de l'aile au long des branches, quelques terreaux là-bas, beaux de compacts et nus. L'eau des fossés déborde et les terres sont sales. L'orée et le sentier boueux, les bois chenus, bien que Mars ait craché ses poumons en rafale. Pourtant l'on voit déjà des groupes de fermiers, avec leurs lourds chevaux, lustrés de blancheur crue, dans les champs, divisés par cases de damiers, couper le sol massif au tranchant des charrues. Déjà l'on sème. Un grand vieillard, qui va rêvant, se moire autour des reins, jette à pleine poignée les graines d'or, qu'abat un brusque coup de vent. Les sillons sont à point, les beiges alignés reluisent d'un feu blanc sous les coups du soleil, et mai paraît, le mois des fleurs aromatiques, et servantes et gars en rustique appareil, habits usés, bras nus, sabots au bout des pics, qui de l'aurore au soir fatiguent les labours. Voici, les champs sont pleins, les fermes délaissées. On en remet la garde aux chiens veilleurs des cours. Le glèbe, avec des mains calleuses, convulsées, avec fièvre, avec joie, avec acharnement. La glèbe, pied par pied, coin par coin, est conquise. Partout la lutte et la sueur, le groupement, des efforts arrachant la récolte promise, femmes sarclant le lin, hommes tassant l'engrais, chevaux traînant la herse à travers les cultures, pendant qu'autour, flattés de soleil tranquille et frais, les trèfles verts, les foins en fleurs, les emblavures, les taillis que l'on voit bondir sous le vent clair, les jardins, les enclos, les vergers, les fleurettes roulent leur bonne odeur excitante dans l'air, où chantent, elles au vent, un millier d'alouettes. Sous les éclats cuivrés et flambants du soleil, languit la frondaison des chênes. Sur les routes, un sable jaune et fin cuit dans un clair sommeil, au ras des fossés verts les mousses sèches toutes. Une atmosphère ardente encercle la moisson. D'âgres vapeurs, venant de marées noires, en fume, tout l'espace enfermé dans le vaste horizon.
où les orges au feu méridien s'allument. Alors, par au-dessus des champs, un large vent, un vent du sud traînant, voluptueux, appresse, avec le va-et-vient de son souffle énervant, la campagne vaudrait en sa lourde paresse. Le tressaillement d'or courra des moissons, la terre sent l'assaut du rude monter en elle, son sol générateur vibrer de longs frissons, et son ventre gonflé de chaleur éternelle. De partout sort le flot des germes fécondants, condensé en nuages épaissis de poussière, et qui descend baigné d'amour libre les ardents. On dirait voir fumer de géantes braisières, des débris d'incendies encore chauds. Chaque arpent, chaque tige entr'ouverte est entourée et prise, des vibrions en font l'assaut éperdument, et l'union se fait en des moiteurs de brise. La pole d'air moite qui suait sa force crue, sur le midi, par coins de glace étincelants, s'étalait-elle, en champs luisants de miroirs blancs, taillés à chocs brutaux de piques et de charrues. La Flandre, au cou de colle de ses gros chevaux roux, bavauchant de l'écume aux branches de leur tête, et pieds gluants, traînait son vieux travail de bête, par à travers les blocs de ses lourds terreaux mous. De la graisse d'humus et de labour fondu coulait dans le vent d'or d'automne, et lentement, toute la plaine enflait sous ce débordement de vie éparse aux quatre coins de l'étendue. C'était, à l'angle clair d'un bois et d'un marais, des gars casseurs de terre, avec de grandes bêches. On entendait souffler leur corps d'ahans revêches, et, d'un rythme visqueux, tomber des tas d'engrais. Plus loin, les servantes tassaient les sacs, par groupes, en mouchoirs rouges, en sabots noirs, en jupons bleus. Et se baissaient-elles, leurs rangs pliés en deux, faisaient surgir du sol, monstrueuses, leurs croupes. Et derrière eux, le sco poussait son flux vermeil, par au-delà des prés des digues masquantes, et les bateaux cinglaient, toutes voiles claquantes, leurs proues et leurs sabords souffletés de soleil. Voici les nuits longues, les jours blafards, novembre empli d'hiver, l'immense plaine morne, où tout est boue et pluie se fond en brouillard, où nuit et jour, matin et soir, l'ouragan corne. Villages et hameaux geignent au vent du nord, l'humidité flétrit les murs de plaques vertes, la neige tombe épaisse et lourdement endort, les chaumes noirs groupant entre eux leurs dos inertes. Les chiens, au seuil des cours de ferme, sont muets. Les chemins recouverts de flaques et de fanges. On travaille les liens nonchalants poignets, avec les roues à bras qui ronflent dans les granges. Le fleuve, à clapotis rude, fouette son bord. Dans les bouleaux, plantés en rangées équivoques, sur les digues, un nid d'oiseaux ballotte encore. Un seul, et lentement la bise les filoque. Des bruits lointains et sourds sortent des horizons, comme des grondements venus du bout des mondes. Ils passent, triste vent des funèbres saisons, et sonnent le néant dans leurs notes profondes. La terre geint et crie à les subir, les bois ont des plaintes d'enfants, des râles et des rages, à se sentir pliés et domptés sous leur poids, dans un cassement sec et brutal de branchage. Et s'acharnent aura des champs plats et mous, cinglant l'hénidité scrofuleuse des terres, la végétation pourrie et leur remous,
abat sur les chemins les ormes solitaires. Les sapins isolés sont coupés au jarret, ou fendus tout du long, en ligne verticale. Les chênes débranchés. Il faut une forêt pour résister au choc hurleur de la rafale. Et dans la plaine vide, on ne rencontre plus que sur les chemins noirs de poussifs attelages, que des voleurs, le soir, le matin, des perclus, se traînant mendier de hameau en village, que de maigres troupeaux, rentrant par bataillon, sous les soufflets du vent, avec des voix bêlantes, que d'énormes corbeaux planant, aux ailes lentes, qu'ils agitent dans l'air ainsi que des haillons,